Deh mande sanak, jan lupo subscribe Karitiang Sinema, takan loncengnyo, like, share ka kawan, nak samo bagalak-galak awak ni. Cabiak payah bana ditelepon. Satio ditelepon, keceknyo mangecek. Telepon yang anda tuju sedang pai. Telepon yang anda tuju, HP-nyo mati je. Mati ke? Iyo. Mano tu mati, nek tau? Iyo. Sabanta, sabanta, sabanta. Halo? Yes, yes. What you talking about? What about tomorrow? Okay, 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 okay. Okay, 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 okay. Thank you, thank you. Oh, dari sia lah tu? Oh, oke, oke, no, oke, no lah. Jadwal syuting. Oh. Ambo kan sibuk syuting ya, Pak. Iyo. Dan itu bukan di situ saja, enggak. Di mana tu? Luar negeri. Oh, luar negeri. Kadang di Thailand. Thailand. Kadang ke Malaysia. Malaysia. Singapura. Singapura. Kadang ke Korea, pernah ke Korea. Korea. Pantasan setiap ditelepon ndak bisa. Sampai ka HP cabiak lah. Oh, wajar, makonyo jarang aktif. Iyo. Ya, kalau di Indonesia, baru pakai nomor Indonesia. Kalau di luar pakai nomor luar, memang. Apo sabananyo ka minta tolong ka cabiak, cabiak? Minta tolong apo? Iyo. Kito kan ado buek akun tu, akun YouTube. Karitiang Sinema. Oh, buek YouTube? Iyo. Kontennya apa? Kontennya komedi, komedi Minang. Film. Rencana akan buek film. Tapi alun lai. Alun lai. Masih itu lah ya. Ya, dia angsur-angsur dulu. Ah, bisa, bisa, bisa. Timnyo bisa berkembang dan di banyak orang ada kata-kata. Subscribe, yang like. Like, ketua. Oh, jadi Mak Itam ingin pindah sawahnyo ke YouTube gitu. Ah, iyo. Buek akun YouTube, buek channel YouTube yang bisa banyak penggemar. Menghasilkan. Bagus, itu bagus, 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 bagus. Kini tema-tema orang kan banyak, Pak. Banyak. Abang tak sebut dia kalau sampai lah pengalaman di luar negeri dia. Iyo, cuman kan abang kan sebenarnya kan lebih korek ke film. Kayak di luar tu bukan main film. Oh. Abang kan memang aktor charteran. Iya, charteran. Bukan bayaran? Enggak, abang ambil borongan aja tu. Kayak di Korea misalnya kalau ambo jadi ekstras, ambo jalan tu kan. Iya. Lai barapo film yang ado adegan jalan, tu ambo borong satu. Jalan? Yes, yes. Hanya untuk jalan aja. Bayangkan tu, misalnya di Korea tu buek 10 film. Oh. Khusus yang untuk jalan tu ambo tu. Oh, iya, iya. Eh, kalek awak. Amak dah. Lah tibo je. Itu kan kalek yang waktu dulu ngalih balik dulu kan? Ah, iya, iya, iya. Eh, macam iya. Biasa kalek ya. Budak kawan busek kan? Hah? Yo, kawan busek banyak kawan mah. Ni kawan dia, kawan dia nah, orang baru, Ican, Ican, Ican. Ican, Ican, yo, yo, kawan-kawan si Ican, yo, yo, betul. Ni kawan busek. Orang Jepang dia. Yo, yo. Orang Jepang. Tapi kini ambo jarang di siko. Di ma ni? Di kadang Malaysia, Korea, Thailand. Rancak lah di siko. Hah? Bat. Siko bilang di panik sado. Dia baca panyu panik je. Rancak di kali dua awak. Eh, karambia. Itu idea dah pasan itu ah. Ya, kawan. Lek, kalau ni pasan aja, pasan aja, Lek. Pasan aja, pasan aja. Malu ah semua. Ada, itu minum hitam. Tidak apa persahabatan. Oke. Dah tolong cabiak aja. Wah, itu kau banyak. Hah? Hebat kau. Ide banyak. Oh, iyo, inyo lah, oke, inyo pi urang apo? Inyo cok dua, dua dia jalan hari. Tapi itu masalahnyo, Lek. Ha. Mak Itam ko minta tolong ke YouTube. Buek akun YouTube. Tapi ambo kan biaso di lua gitu. Jadi ambo film gitu. Levelnyo beda level, Lek, beda, Lek. Iko YouTube lah, Lek. Ya kan? Awak film gitu. Ya kan? Kawan tu memang urang-urang yang secara device itu berbeda. Nyo describe-nyo tu harus mencolok gitu. Kalau film tu kan harus pakai lensa Imigos namanya, sama ND Spice tu. Itu caro acting-nyo berbeda. Kalau YouTube tu kan kayak awak cuman buek, kemudian upload di YouTube kan? Upload YouTube. Ndak sesederhana itu gitu. Kalau film tu kayak awak harus pakai design of sound gitu. Oh. Soundnyo harus yang kayak sound, yang kayak soundtrack and spice. Jadi harus drill gitu ado. Ngarati tu. Jadi mek kan di jalan susah, weh. Ah, susah. Ndak ado makan ya, Mak, apo kalau bila nak nyimpiak di tapi apo, Mak? Kan Mak tu kan Luna Maya, Jackie Chan. Ya. Ah, Jet Li. Bintang-bintang film yang emang hebat aja. Iya, apa, Mak? Bintang papan putih sih, Mak. Ada apa? Ya, kan. Ya. Lee Jin Ho, tahu? Itu yang orang Korea. Korea. Yang ada. Ya, tu ada istilah yang anggota dari Blackpink. Ah, Blackpink. Shin Ha Chul. Ah. Kenal? Kenal. Memang pernah sobok sih. Waktu itu ambo kebetulan dibantukan untuk manggulak kabel. Jadi syuting kan. Ambo kalau di luar tu harus itu, harus multi talent. Itu dapek itu, Piti? Dapek lah, dapek. Dapek. Nah, ini dong, sini dong, kabel, tapi kan ada internasional, namanya. Ya, jadi memang ambo dulu itu casting ambo dulu. Ambo pai Jakarta, ya. 18 tahun Jakarta casting. Sakali dapek. Dia tukang bakso, lewat. Akhirnya memberontak batin ambo. Primo, ya. Ambo hijrah ke luar negeri. Jadi mulainya ambo kalau sampai Malaysia tu, judulnya Mengapa Anakku Kau Lahirkan. Ah, tu. Itu film apa? Iya, yang Malaysia, Malaysia. Iya, iya. Mengapa Anakku Kau Lahirkan? Film tapi ada? Doh. Yang film keduanya, Anakku Lahir, Mengapa di Kau? Ah, tu. Kalau sinetron, ya, memang luar biasa. Jadi kalau saya diajak ambil di YouTube, wah, kurang, kurang. Aku ndak. Ini kalau cari pemain, dia artis, dia panjo kena bawa, dia nyucek awak. Panjo, Linda. Dia paja kacik tu kena bawa. Betul. Iya. Nah, dia sudah nak itu panjo ni. Iya lah. Aku dah nyebut pemain. Oh. Serius? Kicik dulu lah, Bang Apot. Bang, Bang. Ambo ko usul ya, usul ya. Buek akun YouTube tu. Yang penting bukan berapa banyak video Mak Itam di situ. Oke. Tapi kualitas video ni. Misalnya kolaborasi sama orang terkenal, sama Miyabi, Maria Ozawa kek atau apa gitu. Ya. Yang membuat langsung heboh. Awak harus membuat gebrakan. Paham tak? Tolong, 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 tolong. Jalan, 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 jalan. Tapi yo, awak harus bintang-bintang papan atas lah kolaborasi tu mah. Yo, dan tak bodoh-bodoh bana dah ni. Secara skrip, secara skrip, skrip itu harus the best. Best itu harus baik-baik tu. Jadi secara skenario itu tu mudah dieksekusikan. Kok lama tu macam apa? Kopi tarik dah. Hah? Underspace tu apa? Perpaduan gambar. Gambar tu gambar minta nama. Iyo, dia lah mangarati, dia dak bodoh-bodoh bana, tapi ya. Ndak baa trik-trik ke depan tu ah. Dia waktu tiga. Jadi ditulis persin itu baa, apo ni baa, untuk di film ya beda ya. Harus pakai doppler tu ah. Apa namanya? Tahu tak? Sini, Lek, sini, Lek. Tapi ikan tu, kenapa ikan tu? Yang leper tu, Lek. Abang, pokoknyo lah ikan apo, pokoknyo lah. Istilahnyo lah bintang atas, lah memang kelas atas dan samo kan, mak kelas bawah. Bisa. Awak kan, no, wah, generasi muda ko bia dulu bersemangat. Mantap. Mantap, mantap, mantap. 안녕하세요. 선생님들. 그치, 그리고 어디다 보는 거야? 했는데, 어디, 하루 종일, 뭐, 그 시간이. Banyak. Oh. Oh. WC. Oh. 아, 네, 네, 네. 아, 알았어, 알았어. 감사합니다. Ah, samo. Tapi kali itu nampaknyo drillnyo randah bana gitu. Jadi ndak cocok jo ambo. Halo. Eh, kita kali, hai. Boleh, boleh dah. Hai. Ni nakar, sir, kuro lah, sir, kan? An, en, en. Eh, sir, tempat dah. Eh, aneh, aneh. Eh, kere, kere, si. Ye. Ha, ha. Yes, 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 yes. Oke, oke, oke. Oke, thank you, thank you. Nah, peninggalan, Mak. Musuh malah ni, deh. Kawan, Sarukan. Sarukan apa? Sarukan. Serius? Serius? Ke YouTube. Yo, ini bantu ambo bisa. Sarukan di YouTube. Bantu ambo. Oh, macam-macam dia dua, kan. Ya, iya, kan. Ambo namo sama-sama Honda. Film. Ekstras A. Tapi memang iyo, memang di siko kurang tahu lah, ya. Tapi kalau di Korea sama Thailand itu memang orang banyak tahu. beda film dah. Kalau kau YouTube, dia.